le Luk bung 15 cang 17nak thute hmangin tawite thazaang pek aw ka duh, ka vun siar ding. A neta bik ah a thinlung a hung fim ih ka pa ih hlawhfa pawl cun ei cawk loin rawl ei ding an nei. Asinain kei cu hinah ei ding zianghman nei loin ka thi cuahco thlang. A neta bik ah a thinlung a hung fim ih hi ziang thu fapa tlan hlo. A pa dungtun in a tlan ih pa dungtun na nana cu ṭhanso thei hek lo. A niam vivo, niam vivo a tawpnak ah a pa ih kiang ih um lai a tumtah lomi vok rawl pe tiangah va cang ta a si. Pathian dungtun zawng ih nun cu ṭhansonak lam pan a theih lo ti kha a ciang. Pa dungtun zawng ih nun cu. Cutikah hi fapa tlan hlo hi vok rawl kiang ih um khalah a pa ih fa cu si ringring lai thotho. Hi voi tam takah phunphun in kan sim nain Khristian dungtolh thu relnak a remcang zet in ka thei. Ziang kha va ka rel duhmi cu milian fapa sisi, vok rawl pe, nun ṭop lutuk, vok ek rimnam, leibek lak ih um rero, rawl khop hman ei ding nei lo. Si tluk ih nun rethei hi a um thei nawn lo. Hi tluk ih nun niam a um thei nawn lo. Hi bak ih niam ding cun thihnak si. Sinain cuih nun niam bik sung umnak ihsin a pawt suak ih a pa ih lamah a her. Curuangah Khristian zumtu piangthar Pathian fa hmuah sisi nun ṭop lutuk ih um hi a tawk thlang lo sawm. Vok rual thawi um tlang, leibek lak ih um, rimsia hiamhiam ih um hi tansan a cu thlang lo sawm, lungfim a cu thlang a si. Khai bo ah khai dinhmun ih um ringring hi a cu nawn lo. Ṭhanghar ih pa ih lam ih hoi a cu, zumtu Pathian fale pawl, pa ih lamah hoi thlang uh si. Ziang so na feh lonak ding zin ih Pathian fa rori na feh rero? Ziang so na zawh lo dingmi na zawh? Hi cuahco na thleng, hi cuahco na nunnak a um rero thlang hi na at ruangah si hlah khaw. Mi na bang lo ruangah le na farah ruangah si lo, pa dung na tun ruangah ho khaw. Pathian dungtun zawng ih nun hi cu maw? Le Pathian le mai innsang dungtun zawng ih nun hi cu ziangtik hmanah si ruak lo ti um dah lo, ṭhangso zawng ah na feh theih lo. Curuangah tui na umnak kha na umnak ding a si maw? Zumtu vun ruat hman, nang Pathian fa, tui na tonak, tui na tlanpimi, tui na cenpimi, tui na umpimi pawl kha na umpi dingmi an si maw? Na tonak ding a si maw? Na umnak ding a si maw? A si lo kha, tho lo lio la pa ih hnenah kir lo lio. Kan um lonak ding kan um hin man kan nei lo ho khaw. Kan umnak ding kan um hin ho khaw man kan nei. Kan sam khal kan duh zet nain kan lui um lai ahcun kan kholhfai sahriak a phunphun kan hnih nain kan rawl hme um cun ten um ah cang. Zumtu kan um lonak ding kan um cun ten um ah kan cang ho khaw. Na umnak ding a si maw? Na fehnak kha na fehnak ding a si maw? Na tonak kha na tonak ding a si maw? Zumtu a si lo pang len kir tlang uh si, pacang ṭha kan timi Peter hman a to lonak ding ih a to cun Jesuh phatsantu a si. Ziangah Jesuh ih ral pawl hnenah a va to ti kha Baibal ah kan hmuh kha. Hla ral in Jesuh a thlun ih a to lonak ding va to cun a rinnak a ṭan ngam nawn lo, thutak a dinpi ngam nawn lo. Na to lonak dingah na to pang maw? Na umpi lo dingmi na umpi pang maw? Kan umpi lo dingmi kan umpi pang maw? Kan cen lonak ding kan ceng pang maw? Kan tlan lonak ding kan tlang pang maw? Ziang khal a si len, tuizan rori ihsin tho awla pa ih lamah her aw. A cu thlang, a neta bik ahcun a lung a fim ih, neta bik tal in a lung a fim lo len, thih lawng kan hmabak ding vok rual lakah, thi ciocio vok rual lak ih thih men ding hi ka duh lo rengreng. Van siangpahrang fa khati men ih nun ding hi Pathian in duh lo. Milian zet fa sisi nun ṭop lutuk ih um hi tarawngsa fa vek ih um men ding a si lo. Kha pa kha milian zet fa si vekin lian tak ih nung ding, vok rawl pe vek men ṭuan ding a si lo nain, a feh lonak ding a feh, a to lonak ding a to, a pan lo dingmi a pan, a um lonak ding um cun a phir a suak cu kha kha si. Khristian nun kan timi tla hi lamzin te a nei ho khaw. Kan zawh lo dingmi zin kan zawh, kan to lo dingmi kan to, kan um lonak ding kan um, kan va pan lo dingmi kan pan, kan kom lo dingmi kan kom sual ahcun a tawpnak ih phir a suak cu ringtu ṭha, Khristian ṭha tak kan rak si man a um lo. Kan nun a dal vivo, kan khuaruahnak a niam vivo, kan poisat lonak a sang deuh deuh. Tuihlan ih khoih ding ci ih zumtu ih tham ding ci kan ruah lomi tham va ti khal kha poisat lonak a thleng vivo. Curuangah cuih dinhmun ah na thleng pang a si len, lamzin um sun cu pa ih hnenah kir lohli aw. Ka pa, nangmah le vanmi mi parah ka ti sual, na fate ih vuah tlak hman ka si nawn lo, na fa ti ding tlak hman ka si nawn lo, tiah a kir sal tikah pa ih ngaidamnak le malsawmnak a dong sal. Cucu a tidam dan ding um sun, tho aw, pa ih hnenah kir lohli aw, na lung ka lung fim thlang seh, lung at ringring a ci nawn lo, piangthar Pathian fa vok rual lakah um nawn aw hlah, ti hi thazaang pek awk ta.